Nir malä kɛ nhiam kɛ nath diaal kɔn tin liɛŋ kɛ ruacni gua̱a̱th ɛmɛ kä Nuer Online TV channel. Ɛn dämandun Cäŋ Kuɔth Nyak. Malɛ ya nuŋ ruacni gua̱a̱th ɛmɛ kä Nuer Online TV channel. Ɛn walɛ banɛ ruac kɛ kui̱ Jacob Dollar. Jacob Dollar ɛ jɛn ram dan la governor duŋ Upper Nile kiɛ duŋ Malakal. Ɛn walɛ ɛ jɛn cäŋ 6 kä pay 12, ruɔ̱n 2025. Jacob Dollar cɛ ben rɛy wec kä Nasir. Cɛ jɔɔc ɛ guan ɣöö ci Jacob Dollar cɛ cop rɛy wec ŋuanɔ. Ɛn walɛ ci nɛy ti kɔn tekɛ Nasir cikɛ riŋ kɛ jap ba̱a̱thni. Duɔ̱ɔ̱r kɛ jɛ kä kap kɛ jɛ kä tɛɛ lɔcdiɛn kɛ Jacob Dollar. Ci ri mi nɛn yɛn ɛmɔ gua̱a̱th ɛmɔ, riŋ na kä wur na nyuɔth kɛ ɣöö i̱ ci kuäär mi gɔaa cɛ ben dee. Jacob Dollar. Jacob Dollar cɛ cop kä ca ruacni ti ŋuan ca lat ɛn walɛ. Ci na ruac kɛ kui̱dɛ. Kä cɛ ruac bä ɛn Jacob Dollar kɛnɛ ji̱ kua̱rɛ. Kɛn Jacob Dollar kɛn cop rɛy wec ŋuan nɔ, Jacob Dollar cɛ delegation cɛ kɛ jak. Cɛ kɛ jak rɛy wecdan kä Nasir kɛ ɣöö ba jɛ lor kiɛ ba gua̱dɛ ba jɛ riɛlik. Ɛn delegation tin jakä, ba la cɔl advance team, la wee kɛn wi̱nɛ mi kɛ ɣöö ba ta̱a̱ da̱a̱n lɛn ŋua̱a̱r rot in kɛ jɛ ba jɛ wä la. Cɛ kulɛ jɔɔc ɛ gua̱a̱n ɣöö nɛnɛ ci nɛy ti ca Jacob Dollar ca jɛ lor ɛ kɛn, kä ci Jacob Dollar cɛ ruac. Gua̱a̱r da̱a̱n ti kɛ thi̱n. Kɛ jɔm mi ca lat ɛ kɛn, cikɛ ruac bä mɛni ja̱a̱ŋ ɛn gua̱a̱th ɛmɔ. Jɛn jälɛ kɛɛl kɛ ja̱a̱ŋ. Ci ja̱a̱ŋ cikɛ ruac ɛ rɛy ruac ɛmɔ. Lat kɛn ɛn ɣöö nɛnɛ yɛn nhɔak raandun ni Jacob Dollar. Kɛ ɣöö jɛn ɛ gatdun. Ci kɛn a jiök ɛn ɣöö yɛn in a gaat da̱ŋ rɛw kiɛ in a gaat da̱ŋ diɔ̱k. I̱ bëë rɛy dhuaarun kä yɛn ɛ kɔn tekɛ Nasir kɛn wula. Ɛn ɣöö kɛn ɛ rɛ tɔ̱ cuakɛ pɛl pɛn cuɔ̱ŋɛ kɛ kɛ. Ci kɛn lat ɛn ɣöö gatdun ɛ jɛ la governor ɔni. Jɛ lɔcdun dɛɛr ɛ tɛɛth kɛ ɣöö di yɛn mal di yɛn. Ci kɛn nyɔk lat ɛn ɣöö nɛnɛ, ca yɛ la ka̱m ram dan la lɛɛt ca̱ri bä. Peter Lamboth raandun bä. Gaatkun kɛn ca kuany ɛ wi̱nɛ kä finance. Ti kɛn kɛ position ti di̱t ŋu mi dee yɛn ɛ kulɛ lo̱k kɛ kɛ. Cikɛ lat ɛn ɣöö ta̱a̱ yɛ ca la Nasir. Ɛn ɣöö Nasir ɛ wec mi jiɛ. Wec mi jɛn lɛr ci thilɛ mal ti thi̱n. Kɛn lat ɛn ɣöö yɛ kac. Kɛn liŋ kɛn ɛ jɛ kä social media kɛn ta̱a̱ dan ci kɛn Nasir kɛn ɛ different. Ɛ kɛn ca nɛy ti ŋuan lo̱ŋ ca kɛ jek ci nɛy ti wur rɔ. Ci wur, cɛ na cɛ kɛ nɛn, kɛn ca kɛ welcome. Gua̱th da̱a̱ ruac kɛ thi̱n cɛ mi ŋäc kɔnɛ. Ɣöö nɛy ti ŋuan kɛn ɛ wec ɛmɔ kä Nasir. Kiɛ nɛy ti kɔn ya Jacob Dollar ca jɛ lor kɛ nɛy ti kɔn ti dɔ̱ŋ. Thilɛ raan ci man mi ci yiër ɛ jiɛn gua̱th ëëdan ɛ nak gaat thi̱n gaat tieni. Nak kɛ ɛ kumɛ wec. Ɛ kumɛ Kiir Mayardit bokɛ kɛ thi̱n kɛ riɛn nhiali. Ci kɛn dhɔr dan ti nɛy diaal thi̱n la dhɔr Nuääri. Ca jɛ yar kɛn. Ca na ca kɛn ci kɛn nɛy diaal kɛn kɛ displace. Thousand of people ti ca joc rɛy wec kä Nasir town. Ci nɛy ti kɔn tin te kä Nasir, ci kɛn Jacob ci kɛn lor kɛ lur mi di̱i̱t. Lat kɛ jiɛn ɣöö ti rual tëë thi̱n. Of course, ci mi ŋäc kɔnɛ. Ɛn ɣöö mɛn ba bi lɛr Jacob Dollar, ɛ jɛn order ëëdan ëë ca thop. Ɛ Kiir ɛn ɣöö ram mi wä dhɔriɛn. Ruacni ɛ community du no̱o̱ŋ mal. Ruacɛ kɛ ja community kä bi mal bɛ ben. Ŋäc kɔn diaal mi da̱a̱n lɛr rɔɔdɛ ni ɣöö mal ca bi lɔrä baŋ, mal a bi gua̱thɛ da̱a̱n ɛn ca na bä ca kɛ jak ku. Ɛn nhɔk kɛn bi. But kumɛ Kiir Mayardit mi ci yɛ näk. Ɛ gaatkun näk, manikun cɛ kɛ näk. Ɛ yɛn tɔ̱ cuŋ yɛn kɛɛl kɛ jɛ. Ɛŋu mi nyoth ɛn ɛmɛ, ɛŋu mi lat lot ɛmɔ? A nyoth jɛn ɣöö yɛn cia diɛɛri kɛ tëk nɛɛnikun in kɔn te wän. Nɛɛri kɔn in kualɛ näk, kualɛ cäŋ ɛ jiäk, latkɛ jiäk ɛ kum. Jɛn ɛ kual lar ɛn ɣöö kɛ thuɔ̱kdɛ mi la latkɛ inɛnɛ. La mi thil raan ci mɔɔri kiɛ gatdu kiɛ nyaadu kiɛ dämuɔɔr mi ca näk kɛn gua̱a̱th ɛmɔ ci jaak guic in ɣöö nɔmɔ. La guic jɛn ɣöö thilɛ lɛ riɛk cäŋ a kɛl. Nɛy ti ŋuan ci lɔcdiɛn cɛ jiath kɛ ben Jacob Dollar rɛy wec. Lat kɛn ɛn ɣöö Nuäär wɛɛw ci kɛn ji̱ kɛny ci kɛn ɛ däk kɛny lan. Anɔ bi Kuoth bɛ yɛ thiec. Jiäk diaal tin kɔn cia la̱t rɛy dhuaara. Cualkɛ Jacob jɛn ɛ sell out. Ram mi ci dhɔrɛ cɛ kɔak. Nɛmɛ ɛn bec bec. Jɛn gua̱th ruac ɛ thi̱n ɛn Jacob Dollar. Jɛn ku address ni dicni, ku appreciate ni dicni. Dicni ɛ kɛn ci kɛn security kɛn rialik. Security mɔ ɛ ɣöö Nuääri kɔn la ŋuɛ̈ni Nuääri ca kɛ go̱r. Ɛ kumɛ Kiir Mayardit. Kɛ ɣöö ca kɛ go̱r, kunɛ kɛn kɔ ka pec. Nɛy ti ti lät kɛn mi cɔal i̱ campaign. Ɛn ɣöö ba mal ba ji̱ nööŋ, mal ca ja nööŋ kɛ buɔ̱m, mal cɛ dee min ben kɛ buɔ̱m, mal a ja nööŋ kɛ gua̱thidan, ca gua̱thidan ti riɛk thi̱n ca ji̱ ŋa̱c. Mi näk kä gaatku, akɛ, näk kä muɔri, kä bi guic ɛn ɣöö ba ji̱ support ɛ kɛn. Ɔ bɛ jɛl. Ti mi nɛn kɔn mɔ kä Nasir. Nasir asa thilɛ ram mi te thi̱n jɔɔ. Nɛy kɔn te thi̱n kɛ ciɛ man nɛn kɔn in ci thia̱a̱c tin cuŋ kɛl kɛ Kiir Mayardit. Kɛnɛ nɛy ti kɔn ce̱tkɛ Jacob Dollar family nikɛ, kɛ nɛy diaal kɔ̱kiɛn. Kɛnɛ nɛy ti kɔn dɔ̱ŋ, ciɛ luɔr gua̱a̱thdan teth. Nɛy ti ŋuan lat kɛn ni wä nonsense. Kɔn lat kɛ Jacob Dollar. Ɛ mal ŋu ba bi lat ɔ. Ku lɛ lan ni jɛ ŋa̱a̱ni ɛn mal. Mal la guay gua̱th an ti community ti thi̱n. Ɛ community diɛn mi te wɛn mɔ. Kɛ jɔw mi ca lat wa Nuäär White Army jiɛth lɔcdiɛn na nɛn kɛnɛ. Jacob Dollar cɛ ben kä Nasir lat ɛ ɣöö i̱ mal a ti thi̱n. Aka jakä Kiir Mayardit. Gua̱a̱th mi mɔ ti gatdiɛn. Tëëkɛ thi̱jiɛn kɛɛl kɛ Dak Machar. Puɔ̱t ka̱a̱ŋ kɛn i̱ kɔ̱kiɛn ka̱r i̱ thi̱jiɛn. Ka Nasir tin diɛn. Yan kɛ kɛ kui̱ ko̱r ëëdan ci tuɔɔk. Ɛn ɣöö ba lan ɣöö ca na ca kɛ näk ni kɔn ti la civilian ni cikɛ gaat wa lan ɣöö tëëkɛ dee ni jɛn ta̱a̱dan tëëkɛ thi̱n ɣöö bi li̱w ko̱r ɛmɔ. But ca jɛ go̱r ɛn mi cɛ nɔmɔ ba jɛ liŋ. Ɛ jɛn mi muɔ̱ɔ̱n täämɛ cuc na kɛ jɛ ɛlɔ̱ŋ ni kɔn la Nuääri kɛ ɣöö thilɛ mi la thuɔ̱k mi go̱rkɛ i̱ ba la lät. Kä na, mi tëëkɛ mi la̱tkɛ ya kɔn ŋa̱c ɛn ɣöö dhɔrun gua̱a̱ walɛ cɛ gɔaa. Ɛ la piny mi tëëkɛ mal thilɛ riɛk Jacob Dollar dee jɛ lor. Inɛ diaal a lor. Ba nɛ diaal kɔn in luɔr kɛ Jacob Dollar kɛ Jacob Dollar ca jɛ kap, kap, kap. Nɛn yɛn ɛmɔ gua̱a̱th ɛmɔ ca kap. Jɛ nɛn yɛn ɛmɔ gua̱a̱th ɛmɔ jɛ nɔ wi̱i̱ nath. Kap kɛ jɛ ɛna. Kä ku mi kulɛ la gua̱a̱th mi mɔ ti piny tëëkɛ mal derɛ kulɛ pekni. Derɛ kulɛ pekni. Nɛy ti, wa kɛn kɛ nɛy tin kɔn tin, ca moc kɛ yio̱w kiɛ ca gup. Jɛn kumɛ nɔmɔ, kumɛ nöŋ Jacob Dollar. So jɛn ta̱a̱ da̱a̱n lɛn ŋua̱a̱r run kɛ jɛ. Piny cɛ tekɛ mal. So na kɛn i̱ diaal ɛ tɔ̱ ti nɛn yɛn ɛ tɔ̱ ti la wä guäth ɛ kɔn luɔr kɛ kua̱r ɛ thi̱n ɛ. Wa mi ci na mi cikɛ lo̱c jɔk la na wi̱i̱ a nak kɛ dee duɔ̱p. I̱ report mi ca lat ɛ nɛy ti ŋuan mi ci raan wä jiɛn ɛ gua̱th ɛ dan ci ku kä Nathir ca i̱ ku cɔl ci ku ka̱p kɛ bɛl kiɛ ca ji̱ moc kɛ yio̱w. Ku wi̱i̱ loc jɔk kɔn gua̱th dhil ram tɔ̱c thi̱n ɛ Nathir wä nɛy diaal tɔ̱c ni dee wi̱i̱ni. Yɔk ku wee jiɛn i̱ yɔk kɛ dup tin kɔn ya rialikä ba ji̱ wä pɛ ba kɔ pɛth diɛn i̱ ja̱a̱n na̱k kɛ na kɛn col kɛ nɛɛkiɛn kɛn ja̱a̱n. Kɔ jɛn ta̱a̱ da̱a̱n lɛɛt ŋuan ro̱diɛn kɛ jɛ. Mi mɔ nɛy ti ŋuan ji̱ kɛn ɛ bɛc bä ni ɣöö bikɛ ten wɛɛn ɛmɔ gua̱a̱m na̱k kɛ kɛ thi̱n. Kä ci kɛn diɛɛr ɛ jɛn kulɛ bɛc ɔ. Ɛ cɔl ɛ dämuɔr wä go̱o̱r rɔɔd mi cam go̱o̱r rɔɔd mi̱eth. Ɛmɔ thar kackɛ kɔ jɛn ta̱a̱ da̱a̱n ɛ lat kɛ jɛ. So nɛmɛ jak nɛy ti ŋuan kä bikɛ tet bikɛ li̱w lɔrä ba bi li̱w run thɛr ram bi ji̱ gua̱a̱r bi. Kun a li̱w lɔrä baŋ kä thil ram mi lua̱kɛ. Li̱w kɛ ɣöö ji̱n i̱ ku raan ku support. Kulɛ tëëdi. Mɛ jiäkɛ dɔ̱ŋ kä kɔn i̱ kɔn. Bi kɔn gua̱n tɛ̈r mi ci kɔn näk kɔn a receive kiɛ lar kɛn ɣöö kɔn ɛ kuäär kä jɛ nɔ ci näk. Mi bec bec. Gaat Nasir in diɛn mi wä jek kɛ kä social media. Lo̱k kɛn ɛ lo̱ŋ. Kɛn ɛ diaal a ti car in moc ca moc kɛ dɛɛr. Kɛn ɛ kɛ nɛ Kiir Mayardit. Cakɛ la̱th thi̱n ɛmɛn nyiŋ ti tiɛɛni te wä duth. Ɛ riɛk mi di̱i̱t kɛn yɛn ɛnɛ. Lan Nuäär lɛt ciɛ ci kɛn diɛɛr. Jɛn ɣöö Kiir Mayardit, Kiir Mayardit. Kiir Mayardit. Ami ci yɛn näk mɛn ɛ gaatkun. In dee lɔc na dhɛr tɛth. Nuääri go̱r kɔn wä bi kɔn dan ŋa̱c ɛn. Ni ciaŋ kɔn li̱w kɔn gua̱di kɛ. Duun la wiaa luäk gua̱n tɛ̈r puɔ̱ny jɛ ram dan la kulɛ wiaa nhɔk ni. Kulɛ gua̱di kɛ kɔn. Kä gua̱ wä na bikɛ lɛt kɛɛl. Ami can lɛt kɛɛl ɛn tämɛ kɔn ni diaal ti. Ku kɔn focus kä ta̱a̱ dan ɛn dɔ̱ŋ dee kɔn nɛ kɔn. Dee kɔn kɛ luäk ɛ jɛ derɛ gua̱a̱ lo̱ŋ. Kɛ kɔn ŋuan kɔn. So nɛ mɛ mi ti thi̱n mi dee kɔn go̱r dee kɔn rialikä. Kɛ nɛ mɛ ɛn ɣöö bi naath bi kɛn nɛ ti mɔ ti dɔ̱ŋ ci kɛn diɛɛr kɛ tëkdiɛn. So nɛ mɛ la no̱o̱ŋ ni jiath luaac mi di̱i̱t. Cɛ gɔaa. Okay. So nɛ mɛ dee a la ruac mi wee kä yɛ jɛ kɔp dɔɔlɔ cɛ cupɛ la thuɔ̱k kä ca jɛ luɔr cɛ mi nɛn yɛn ɛmɔ. Ci lɔc naath cɛ. Ay danɛ mɛ. I̱ danɛ cɛ ben dhɔrɔ cual kɛ mɛ i̱ Wulaŋ. Kɔn ɛn locdɛ jɔk ca na bi bök kɛ den nhialɛ. Right now jɛn ɔ cɛ ben kä Nasir. What will happen after? Ɛ kɔn put the dollar lɛ support. Dollar ɛ kuɛr mi gua. Pan ri. Run bä rɔɔdɔ tɛn kä yɛ bi näk. Arɔ i̱ ɛ kumɛ. Ɛn bia tɛn lɔcdun kɛ ya moc kuäär kua riɛm gankun kua jɛ lɛ kua lɛl bi na moc kɛ kɛ duidɛ. Diak ɛlɔ̱ŋ. Go̱o̱r yɛn wä dee kɛn car. Ta̱a̱ da̱a̱n den na dee ŋut. Nɛy ti nak kɔn bakɛ ti bi na cu mɛ ciɛ cu go̱o̱rɛ car. Na mi ci na nɛy ti mɔ. Cär na la guic na kɔ bi dan bi na. Ca ci just cia wä na kɛ wa baŋ la dup la lɛ la guic kɛn pan wuni. Ram mi bi kɛ kui̱ Kiir Mayardit. So it mean that ɛn mal thil mal bi mal ben tämɛ ko. Gua̱n tɛ̈r mi kui̱ ɛn support. A juɛl la ja ti. La ŋäc ɛn wa kä nɛy ti tuŋ thilɛ kɛ luɔt. Kɛn la jiak wi̱i̱ luɔt thil i̱ luɔt ɛlɔ̱ŋ kɔ. Nhɔk ram mɔ mi näk ji̱. Kulɛ gua̱a̱dɛ näk ji̱ kä ji̱n i̱ ti a thilɛ riɛk. A naat thi̱n. Mɔ derɛ kulɛ gua̱a̱dɛ. Akɛ ciɛ mɔɔri kä ji̱n ɔ i̱ bi kulɛ mi̱th ta̱a̱r a baŋ. Ci diɛɛr kɛ ram mi ci li̱w, which mean that ci Nuääri kɛn diɛɛr kɛ nɛɛki mi la ya nakä kä dhen. Ya go̱r jɛn ɔ bia buɔ̱ŋ kɛɛl. Tɔ ma bɛ jɛ lo̱ŋ jiɛkä. Buɔ̱ŋ ciɛ mi gua go̱r jɛn ɔ. So nɛ mɛ dee la jɛn na daanɛ go̱rɛ. Ja luaac kä kɔn diaal. Ɛn kɔ cuŋ kɛn. Thilɛ mi ci tuɔɔk, ci thil ni ria näk ɛn gaat ti ŋuan, ka näk ni ti. Cikɛ yuɔk wä ni ɛn tämɛ mi ni. Wa kɛ duɔp dandɛ. A lam.